Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 1 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Kawal. Onoráre Rohingya MCN ottí ar Mukha TV ttí zeddúr fari, eddúr foijjonto añárar uggúa sañti soli giyói, bekkúnollá híballa dua goró. Allar mazé íbar hísab kitabore asan gorí douk, zibá 50 bosór, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór, uggúa maincé óiyat fa 10 bosór. Bacponi zagói hísab sára zindigi, ar 40 bosóror hísab diya foré. 60 bosór óiyat faile 10 bosór bacponi zagói, ar 50 bosóror hísab diya foré hoborot zai. Allaye íbar hísab kitabore asan gorouk. Amin. Bekkúne dua goró hás gorí íballa. Aziya zoruri ICJ r asri kenza. Dusra point, uggúa kemor mazé uggúa 40 zoinna dhahait uiththé. 40 zoinna party dhahait. Tóile íbaye gom gorí hótara gorér buli, Rohingya ókkolore gail gorér, marer, dhahaiti gorér, hoddé cisiya. Óiye, beci uçí aiccé. Aró endilla gom laganilla kissú hotábattára ókkol asé, ziyán mazé behétor bála. Fucá hamaite gile, zibá rizikor obábe zodi honó mikká torottú betor ói zagói, manúic íba abbar torot foóñsi nofaré. Rizikor obáb, bátor obábe giyé de hétolla. Oinno hame horzoye zodi honókkane za, manúic íba firi ai fare de. Bátor obábe gile manúic torottú betor ói zagói, ar torot foóñsi nofaré. Híyot mazé gasa, cíñor gasa zagói, ziyót zai híyot mazé moót ói zagói, beci issá. ICJ r asri kenzar hotá aziya noiya goríyore fitin. ICJ r asri kenza ziyán Borma sorkare ICJ r mazé diyé, yián hotá duniyair muúntu kúlasa no. Ettottor kuçe zodi cisi dóre kúlasa no goillé, ar añárar zar acá gorí táki, acá gorónir fut moruk, acá gorónir nek moruk hoddé, toó acá no moruk. Toi acáye te añáráre bácaibóu. E halotor uore añára ze ziyót así, thaimor uore kucíc goríyore añára age zoonnán beci kiyal gorá foribóu. Tóile añárar hotár bútore ziyán niki ICJ r ekkán eto boro court, international court or bútore dui lombor. Hé court e zodi Bormar ekkán hotábattáre luwaiyé en hoilé, no luwailé luwaiyé. Tará zodi no luwailé cisi yíanoré luwaiyé. Kiyólla duniyair muúntu yían pec no goré de hétolla. Borma sorkare yó Bormar honó uggúa midiyare cisi yían tuli no de. No fúna. Ar ICJ olaye yó cisi yíanoré honókiyóre fúnaibar surot hal gorí no de. Antas gorédde. Bekkúne antas gorédde. Duniyair eto boro boro midiya ókkol bekkúne antas gorédde. Ekkán báfani aiyé, éçe bútore kiyólla, Bormar te men matár uottí át raikké de íba Sina edde Racia, Sina beci. Racia nahái faldadde, hom hái farete. Sinaye háiyore faldadde. Duwá solor sobiya, sairgúa solor sobiya, uggúaye hái falda, uggúa nahái falda hoódde. Yá solor so Bormaye tinnúa biyaiyé. Bormaye solor so biyaiyé de tinnúa. Uggúa Caina, uggúa India, uggúa Racia. Cainaye beci hái farer, Indiaye tóra bohút hái farer, Raciaye hom hái farer, lekin Racia toó faldar beci. Racia toó faldar beci. Tóile ettottor kuç ókkole zodi cisín luwai raké de óile, duniyair ettottor midiya ókkole yó híanoré thaniyóre tuli nodórer uá. Uottí honó ekkán saf asé, bekkúne de lafolla duñre de na. Gunar illa kiyé nodóre, bekkúne lafolla duñre de. Zedún asé ín bekkún lafolla duñre de. Gunar illa kiyé nai. Tóile hé hísabor uore Bormar assirin kenza, ICJ yó kiyóre no fúna duniyawala, ar Bormawala yó kiyóre no fúna duniyawala, duniyawalaré. Tóile ekkán bafani asé dé kiyén hoilé, Bormar torfottí zettót bicí sapót ICJ mazé. ICJ kuthót uggúa maiyafua dahá za. Uggúa kuthór mazé maiyafua dahá za, maiyafua íba Sina. Bicí gorá dec óiye dé maiyafua íba. Zibá maiyafua uggúa asé, íba Sinar ukil. Héçe yó dhoóñr dece dhoóñr ordhar goré dé kuth hínor mazé. Gura dece gura gorí óre ordhar gorí fare dé kuth hínot. Ene mane ki fridhom asé, fridhom asé. Fridhom asé buli hoiyóre gura kuthor gura hotá, gura decór gura hotá aijja abas tulí di no faro duniyair muúntu. Héçe zibá mein pointor manúic asé maiyafua. Híba Sina. Bout deri ór cis yíanoré báfidde Sina, ibáye honó ekkán kissú goríbo falla en hoiyóre, añárar honó ekkán bolbola ailé mottor. Aijja añárattú kuth yíanottú arekkán kuthót fara zagói forer. Hoddin bade yían yó mamela yían loiyóre tíya zaibói. Sobor hái zaibói. Tóile añárattú sobsete betar, sobse bicí betar nizor rot, zan, mal, zedún asé, ín beggún kurban gorón. Nizor zan edde mal beggún kurban gorón. Itará sapót zeddúr faibar asé, añára eddúr fai giyí goi. Ab añára nizor sapót nizottú faa foredde. Añáráre nizoré nize, nizoré nize sobut uor mikká tulá foredde. Zan mal kurban goríyoré nizoré nize dami bana foredde. Añára duniyair muúntu dami ói giyé goi. Ar dami óibar ar nái. Alemi kuthot zettót añárar mamela nizam mari félaiyé, héçe añára zettót sapóthot así. Duniyai añáráre sapóth goré dé, uitarttú hái faribólla, kuthor mamela de héndilla, uitarttú hái faribólla, eçé sapóth goré dé. Hóde yíanor mazé ín nái falla, e hotá nohoiyó. Nái hóde cis yían nohoiyó. Asé, asé, ó mare, asé, asé. Tétalla ze ziyót asó, nizoré nize buzó, alemi kuthot, duniyabi boro boro kuthot zettót añárar mamela foóñsiyóre añára aijjó udda tíyari yían hoilé, añárattú yá ki lager, ki gorá forer, ki goríyum, yían gom gorí soó. Nizoré nize nogoríle fore gorí nodibó. Yían añárálla nái. Uggúa 40 zoinna dhahaitor faáthi en hoóra. Kemor mazé, asfasor mazé duñrer. Toi furan rifuji kemottú kissú manúic asé. Furan rifuji kemottú kissú manúic asé. Furan ebbere ó 96, 94 taiccé de táai giyé de héçe bútottú kissú manúic asé. Ar kissú orijinal manúic, ar kissú noiya rifujir manúic. Bekkúne miliyóre ítararé 40 zoinna gurúp hoilé siní. Bekkúa. Bangladecór mazé Bangla sorkare eto boro boro no dhahait accíl de Bangladecór mazé. 180 dhar hoódde híba notis diyóre dhahait goittó de, dhahaiti goittó de. Zibá 180 dhar hoór híba. Híbaye doóñr doóñr ziín buddíman manúic asé, híinoré dóri loi zaiyóre magur masóre adár dito de. Doóñr doóñr ziín buddíman asé. Bangladecór mazé zibá bicí óti cúndori uçé, íbaré notis di dhaki loi zaiyóre, nasoiya zodi uçíle héçe górot loi zaiyóre dhaki loi zaiyóre nasaitó. Gór yían héndila. Istiringor gór. Ene héngorí banaiyé. Tóile ganguwá uçíle górot loi zai ganguwá baitó. Buddíola uçíle, demakola uçíle górot loi zaiyóre demak gorá baitó. Ibá 180 dhar. Bangladecór mazé. Doriyar mazé Ercador faáthi laimmé en hoitó. Ercador faáthi laimmé en hoitó, dhahaiti goittó de. Ar íbaye dine duitá thiañ usól goittó. Héndila pawarfulore zodi Bangladec sorkare zodi se eén siyon mikká ekkán rosír mazé lotkaiyé de en hoilé. Keén? Eilla ekkán siyon mikká rosír mazé zudi fáñci diyoré lotkaiyé en hoilé, toi emottá tuáñra hodún feti, feti dhahait kiyólla uçór. Ehón októr uore lot faile fóñti fóñti koros fai ar beggíne dekódde hotá. Dhahait lot faiyé, sur lot faiyé, ekká gorí sorkari manúic deikké, mosonka mikká suge muge tor mor goijjé fóñti fóñti, forot gorí mari diyé toddóil, eilla songka manúic duniya yíanot mazé honó faida nogoríbe enkor. Zan kiyá tuáñrattú en boro óiye báiyain. Tuáñrar nam Ukiya Newsot zeéñtte uiththé, héeñtte de duniyair decóitta zeto dóilla duniyair mazé koum asé beggúne zani giyói. Zeéñtte Ukiya News hoódde yían ekkán noiya hálotor uore Ruáingga aiyóre gom gorí develop óiye, Ruáinggar hóbor tula boro dé, yíanottú Ruáinggar hóbor tule dé beci issá. WIR hóbor edde Ruáinggar hóbor beci issá uçé. Tóile cis yíanor mazé ónora zará niki 40 zoinna asó, mithi zogói na. Mithi zogói na. Eisób ham inor mazé ónoráre cóba node cis ín. Kiyólla aijja duniya agagura maruf ói giyói dé óile tuáñrar zan becittí óite fare 5 din, óite fare 10 din, óite fare 3 din, óite fare 2 din. Honíkka de basi no fariba. Kiyá nam faitté de yían hóraf nam. 40 zoinna hoódde íba. Kemor mazé bout maincóre, bec maincóre, hom se hom 800 óite 900 foijjonto maincóre tuáñra dhahaiti goijjó de, héndilla lis di feçar maincé. 800-or uore 900 foijjonto manúic tuáñra dhahaiti goijjó. En hoi maincé lis di feçar. Dhoóñr dhoóñr media ókkolor mazé tuáñrar fotó di feçar. Toi Allaye basók bas, ze ziyót asó, basi táibolla kucíc goró. Ar zará niki kemor bútore asó, tuáñra yó taráttu basi táibolla kucíc goró. Ze ziyót asó, sóiyi táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.